Mae bore da, croeso i'r oedfa bore yma. Ni'n gweld bod yr oedfa da'n ofal Emyr. Ni'n dymuno bendith Duw arno fe wrth i fe arwen ni yn oddoliad ac agor y gair i ni yn yr oedfa bore yma. Croeso cynnes, os chi'n ymweld i ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni y bore yma. Ni'n gweddio bydd Duw yn bendithio ni hefyd gyda'n gilydd. Ar ddiwedd yr oedfa, mae yna gyfle ni gael paned gyda'n gilydd. Yn ystafell mae'n y cefen, peidiwch rithro bant felly, ac yna am tua 11:15 mae'n ysgol Sul i'r plant ag i'r oedolion. Yn ystod yr wythnos wedyn, gweithgareddau fel arfer cwrdd gweddi yma am 7:45 nos Fawrth, ac yna ar fore Dydd Gwener mae'n amser paned yma am 10. Bach o wahanol yr arfer, mae'n fore coffi Macmillan, ac felly mae'n rhai gwaddiadau i gael fi'n credu, neu mae beth wedi bod mas ar Instagram ac yn y blaen i nodi hynny. Felly cofiwch am hynny a cyfle falle i wahodd yn felly berson newydd i ddod Dydd Gwener ar gyfer y bore coffi fan hyn. Clybiau fel arfer i'r plant yn Llanisian ar ddydd Gwener, nos Wener. Ac yna blaen rybydd, mae'n gynhadledd gan Wales Leadership Forum dros yr ail i'r 4 o Hydref. Mae'n gyfarfod i'r merched yr ail, ac yna fi'n credu cyfarfodydd mwy agored ar y Dydd Gwener a'r Dydd Sadwrn. Felly bod y manylion wedi bod ar y sgrin, ond gofynnwch os chi'n mynd i gweld neu ddim wedi clywed neu eisiau clywed mwy am hynny. Ac yna hefyd, wythnos i Dydd Sadwrn ar y 4 o Hydref yn y gwrdd aelodau fan hyn am 3 o'r gloch. Eto, os ydych chi ddim yn gallu bod yn bresennol, os newch chi ddweud, byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny. Mae castiad y mis yn mynd at fflir. Nethon ni glywed wrth fflir rhywfaint os diwetha am ei gwaith i dros y flwyddyn nesaf gyda UCCF, y gweithio gyda'n debyg Cristnogol yn Aberystwyth. Ac felly ni'n cofio amdani hi am y castiad y mis ar ei chyfer hi y mis yma. Ac yna, wythnos nesaf, os dwi'n mynd, bydd Emyr, mae'n mynd i fod yn pregethu yn Tanacoed a'r Bala yn ystod y Sul. Bydd Gwydion yn pregethu'n Rhydaman mewn oedfa Gymraeg yn ystod y prynhawn, a ni'n mynd i groesawu Aled Lewis nôl ato ni i arwen y ddwy oedfa Sul nesaf. Ac os dwi'n mynd, bydd na oedfa yma yn 5 wrth gwrs, a bydd Emyr yn arwen ni yn yr oedfa honno. Dyna'r coeddiadau. Ni ddechrau'r oedfa yn iawn a troi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti nawr bod ni'n dod at un, mae'r gair yn dweud, Duw cariad, bod ni'n dod at un sydd yn ein caru ni, a bod ni yn profi'r cariad yna y bore yma trwy ras ein harglwydd Iesu Grist, ac a thrwy gymdeithas yr ysbryd la. Byddwn ni wrth addoli yn ymwybodol o ti, y Duw sydd yn dri yn un, yn ogoneddus, yn fawr, ac hefyd yn Dduw sydd yn llawn cariad, a bod ni'n cyfarfod â ti. O Dduw, ni'n gweddio i ti fod gyda Emyr wrth y fe yn harwen ni, ac ni'n gweddio i ti fod yn gymorth i ni, nid i dynnu unrhyw beth arall ni o'r neilltu. Ac yn ei ganolbwyntio yn llwyr arna ti. A ni'n gweddio dy ysbryd di i argyhoeddi ni o wirionedd dy air di. Ac wrth ni gael ni wneud hynny yn ystyrlon ac i ymwybodol wrth ni weddio bod ni'n dod at Dduw sydd yn dad i ni ac am ofalu troso ni. I arglwydd wrth ni glywed air di, bod ni'n ymwybodol mae dy air awdurdodol di yw e. Ac ni'n gweddio heddi y bydd dy air di yn dwy'n ffrwyth yn ein bywydau ni. Gogoniant a clod i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch fawr.
Ni yma bore yma i droi ein llyged ni a'n golwg ni at yr arglwydd Iesu Grist. Sa'n gwybod sy'r wythnos chi wedi cael, falle bod wedi bod yn wythnos anodd tu hwnt, yn dywyll. Falle bod chi wedi cael wythnos braf a lot o bethau hyfryd yn digwydd i chi. Beth bynnag bu ein profiad ni, beth ni angen bore yma yw i ail ffocysu ein bywydau ni ar Iesu. Felly gadewch i ni ganu rhif 38 yn yr atodiad o enaid. A wyt ti'n blenderog, y llwybr yn dywyll o flaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad, a bywyd mor llawn ac mor lan. Trod o olwg ar Iesu, ac edrych i'w wyneb yn llawn. A holl bethau y byd fe ddiflannant i gyd, yng ngoleuni ei gariad a'i ddawn. Nawn ni sefyll i ganu. Ni'n troi unwaith eto bore yma
i'r efengil yn ôl Marc. Ac i ni wedi cyrraedd pennod 4. Os ych chi ddim wedi bod gyda ni, ni wedi bod yn gweithio'n ffordd trwy yr llyfr yma, llyfr Marc. Yr llyfr yma sydd yn efengil, dyna siw mae'r llyfr yn dechrau, mae'n egluro mae dyma'r efengil. Newyddion da am Iesu Grist, mab Duw. Ac wrth i ni ddarllen ymlaen yn y llyfr, ni'n cael ein cyflwyno i'r person yma, Iesu, y brenin Duw wedi dod i sefydlu ei deyrnas e. A ni wedi darllen a clywed am Iesu'n gwneud pob math o bethau, ond un o'r pethau sy'n cael eu pwysleisio, os chi'n darllen y penodau cyntaf yma, yw bod Iesu yn dysgu. Mae'n dysgu, pregethu trwy'r amser. Ac yn yr adran ni'n edrych arni bore yma, a'r cwpl o adrannau sy'n dilyn, ni'n clywed bach mwy am beth o fe'n dysgu, neu'r ffordd o fe'n dysgu, sef trwy ddamhegion. Felly, gadewch i ni ddarllen pennod 4, ac ni'n mynd i edrych bore yma ar adnodau 1 i 20. Dyma air Duw. Dechreuodd ddysgu eto ar lan y môr. A daeth tyrfa mor fawr ynghyd ato, nes iddo fynd ac eistedd mewn cwch ar y môr. Ac roedd yr holl dyrfa ar y tir wrth ymyl y môr. Yr oedd yn dysgu llawer iddynt ar ddamhegion. Ac wrth ei dysgu, meddai, gwrandewch, aeth heiwr allan i hau. Ac wrth iddo hau, syrthiodd peth had ar hyd y llwybr. A daeth yr adar a'i fwyta. Syrthiodd peth arall ar dir creigiog, lle ni chafodd fawr o bridd, a thyfodd yn gyflym am nad oedd iddo ddyfnder deiar, a phan gododd yr haul fe'i llosgwyd, ac am nad oedd iddo reiddyn fe'i wywodd. Syrthiodd peth arall draen, a thyfodd y draen a'i dagu, ac ni roddodd ffrwyth. A syrthiodd hadau eraill ar dir da. A chan dyfu a chynyddu yr oeddent yn ffrwytho ac yn cnydio hyd 10 ar 20 a hyd 30 a hyd ganwaith cymaint. Ac meddai, y sawl sydd a chlystiau ganddo i wrando, gwrandawyd. Pan oedd wrtho'i hun, dechreuodd y rhai oedd o'i gwmpas gyda'r 12 ei holi am y damhegion. Ac meddai wrthynt, i chwi mae cyfrinach teyrnas Dduw wedi ei rhoi. Ond i'r rheini sydd oddi allan y mae popeth ar ddamhegion, fel edrych na welant. Ac clywed a chlywed na ddeallant, rhag iddynt droi yn ôl a derbyn maddeuant. Ac meddai wrthynt, onid ydych yn deall y ddameg hon? Sut yn teir ydych yn mynd i ddeall yr holl ddamhegion? Mae'r heiwr yn hau y gair. Dyma'r rhai ar hyd y llwybr lle'r heir y gair. Cyn gynted ac y clywant, daw Satan ar unwaith a chipio'r gair sydd wedi ei hau yn ddynt. A dyma'r rhai sy'n derbyn yr had ar dir creigiog, pan glywant hwy'r gair, derbyniant ef ar ei hunion yn llawen. Ond nid oes ganddynt reiddyn ynddynt ei hunain, a thros dro maent yn para. Yna pan ddaw gorthrymder neu erlyd o achos y gair, fe gwympant ar unwaith. Ac mae eraill sy'n derbyn yr had ymhlith y draen.
Dyma rhai sydd wedi clywed y gair, ond mae gofalon y byd hwn, a hudoliaeth golyd, a chwantau am bopeth o'r fath yn dod i mewn ac yn tagu'r gair ac mae'n mynd yn ddiffrwydd. A dyma'r rheini a dderbyniodd yr had ar dir da. Maent hwy yn clywed y gair ac yn ei groesawu ac yn dwy'n ffrwyth, hyd 10 ar 20 a hyd 30 a hyd ganwaith cymaint. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Mae Bedwyr yn mynd i ddod i roi stori i'r plant nawr, os yw'r plant eisiau dod ymlaen. Reit, fi eisiau helpu chi nawr. Ni'n mynd i creu stori bach, okay? Fi eisiau rhywun i feddwl am anifail. Peidio dweud e. Molly, fi eisiau ti meddwl am anifail. Paid dweud wrtho fi. Ti wedi meddwl am un? Good. Fi eisiau rhywun meddwl am unrhyw le. Mae'n gallu bod yn lle yn Caerdydd, mae'n gallu bod yn y byd, mae'n gallu bod yn y gofod, mae lan i chi. Meddwl am unrhyw le yn y byd, okay? Ti'n meddwl am rola? Gwych. Fi eisiau rhywun arall i feddwl am anifail arall. So Sefo, meddwl am anifail gwahanol? Wel, falle ar un anifail, ni ddim yn gwybod. Fi eisiau rhywun i feddwl am rhywbeth mae person yn gallu dal. Ti'n gallu meddwl am rhywbeth? Gwych. A fi'n meddwl na ni gadle fyna, neu byddai i methu wneud stori lan. OK, so un dydd roedd... Pa anifail? Flamingo, dechrau gwych. Un dydd roedd flamingo. Ac roedd flamingo yn gyffroes iawn. Achos, wythnos nesaf, roedd y flamingo yn mynd i... Asia. O, da, hwnna'n dechrau da hefyd. O'r flamingo yn mynd i Asia. Okay. Oedd y flamingo mor gyffroes. Oedd rhaid i'r flamingo aros wythnos cyfan tan mynd i Asia. Felly, mae'n aros ac yn aros, ac o'r diwedd mae'r bore wedi dod. Mae e'n hedfan, dim ar awyren, achos mae'n flamingo, mae'n actually hedfan holl ffordd draw i Asia. A roedd e mor gyffroes i fynd i Asia, achos oedd e'n mynd i cwrdda ei ffrind, sef... Jaguar. Uh-oh. Wel, sa'n siŵr os mae'n friendship da neu ddim. Mae'r jaguar yn aros i'r flamingo yn Asia. Mae flamingo'n cyrraedd Asia, a mae'n gweld y jaguar. A be chi'n meddwl sy'n mynd i digwydd? Jaguar yn bwyta flamingo. Anghywir, maen nhw'n ffrindiau. Mae'r flamingo a jaguar yn cwtsh mewn ei gilydd. A mae jaguar hyd yn oed wedi prynu anrheg i flamingo. Mae wedi prynu... Alien! Alien, tegan alien i'r flamingo. It's a real. Wel, okay, alien go iawn i'r flamingo. A mae'r flamingo yn derbyn yr alien ac yn diolch yn fawr am yr anrheg. Nawr, mae hwnna'n stori ffynnu. Ydy e'n stori pwysig? Na. Ydyn ni'n gallu dysgu rhywbeth o'r stori yna? Dim really, dim really. Ond, mae Iesu Grist, wrth iddo fe pregethu, oedd e'n dweud llwyth o storis. Okay? Ond dim just storis doniol, dim just storis sydd ddim yn gwneud sens. Oedd Iesu'n dweud storis oedd yn golygu rhywbeth pwysig, a ni'n gallu dysgu pethau o'r storis yna. Iawn? Beth yw enw y storis yna, chi'n gwybod? Damhegion. Da iawn ti. Iesu'n dweud damhegion. Nawr, ydy pobl hŷn yn gallu deall storis? Ydyn. Ydy oedolion yn gallu deall damhegion? Ydyn. Ydych chi'n gallu deall damhegion? Ydych. Mae Iesu Grist yn pregethu rhywbeth, so mae pawb yn gallu deall.
falle byddwch chi ddim cweit yn deall cymaint a rhai o'r oedolion. A wrth i ni darllen nhw eto a eto, ni'n gweld mwy a mwy ni'n gallu dysgu yn y damhegion. Nawr, ni jyst i clywed dameg yr heiwr. Chi'n cofio hwnna? Pan mae Iesu'n sôn am ffarmwr yn taflu'r hadau. Mae yna lot o bethau ni'n gallu dysgu mewn fyna. Ond un peth fi eisiau chi canolbwyntio arno yw yr hadau da. Lle mae'r hadau da yn glanio? Lle mae'r hadau, ond maen nhw gyd yn hadau da, lle mae'r hadau sy'n tyfu yn glanio? Ar pa tir? Ar y hadau. Dim cweith. Ar pa tir? Ie, maen nhw'n glanio ar tir da, llawn mwd a maith, a bydden nhw'n gallu tyfu'n dda. Nawr, fi eisiau chi canolbwyntio ar y tir da. Beth oedd y tir da? Pwy sy'n cofio? Os taw yr hadau yw y gair, y Beibl, yn cael ei taflu a ni'n sbredio'r Beibl i pawb, sut ydyn ni'n tyfu'n dda, ie? Ie, da iawn ti. Mwyn i ni tyfu yn gryf, ni angen credu a adeiladu ein bywyd ni ar y gair. Ni angen darllen ei Beibl a eisiau dysgu mwy i helpu ni tyfu. Wrth i chi tyfu'n hun, falle byddwch chi'n gallu gweld ble mae'r hadau arall yn mynd, a sylweddoli mae yna peryglon yn y byd. Ond ni eisiau canolbwyntio ar y hadau da sy'n cwmpo ar tir da ac yn tyfu. Iawn? A mae'n bwysig i ni trial ein gorau i tyfu yn y gair hefyd. Da iawn chi wrando. Chi fynd islawr. Ni'n mynd i ganu eto rhif 2 yn yr atodiad. Arglwydd tyrd a llefarad i. Wrth i'n geisio barad y sanctaidd air, plana'r gwir, yn ein calonau yn ddofn, traws newidiau ni ar dyddelw. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu.
Gan ni weddio efo'n gilydd. Arglwydd tyrd. Arglwydd llefara di. Arglwydd planar gwir yn ein calonau ni. Os gweli di fod yn dda. I ni yn diolch i ti bore yma bod ni wedi gallu clywed dy air di. Ac arglwydd, i ni'n diolch i ti am yr ddameg yma a'r damhegion eraill. Ac yn diolch dy fod ti yn gallu defnyddio dy air di mwyn ein trawsnewid ni'r bore yma. Arglwydd, ni'n diolch i ti fod dy air di yn gallu, dod i fewn i'n calon ni ac yn gallu, rhoi bywyd i ni. Bod ni yn gallu derbyn maddeiant a heddwch ac arglwydd mae dy air di yn gallu helpu ni i dyfu ac i aeddfedu, i ddod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Mae dy air di yn gallu ein cynnal ni trwy stormydd bywyd. Mae dy air di yn gallu'n cadw ni rhag syrthio i demtasiwn a dilyn pethau gwag a ffôl y byd hwn. Ac arglwydd felly ni'n gofyn, y bore yma, ond arglwydd pob wythnos ac bob dydd arglwydd. Y plan ar gwir yn ein calonau ni. A trwy dy ysbryd glân di, rho galonau ni fydd yn derbyn ac yn ymateb yn gywir i dy air di. Arglwydd, os yw'n calonau ni y bore yma yn galed, arglwydd, a wneud i eu toddi nhw. Arglwydd, os oes yna bethau bore yma yn ein bywyd ni sydd falle mewn perygl o tynnu'n llyged ni oddi arna ti. Arglwydd pethau caled neu pethau braf, arglwydd. Wneud i weithio yno ni, os gweli di fod yn dda. A'n cadw ni rhag syrthio. Cadw ni rhag caru y byd hwn. Arglwydd, helpa ni. Helpa ni i ddwy'n llawer o ffrwyth gogoniant i ddenw di. Dad, ni angen dy help di. Arglwydd, i ni'n mewn perygl o beidio gwrando ac o beidio deall ac o beidio credu. Arglwydd, trigger hawrth o'n ni felly, os gweli di fod yn dda. Dad, i ni amwyddio dros ein byd ni. Unwaith eto arglwydd ni'n ymwybodol fod y byd yma mewn mes ar hyn o bryd. Mae gymaint o drychinebau, cymaint o gasineb, cymaint o laf a arglwydd camdrin. Dad, ni'n gofyn i ti weithio. Ac arglwydd ni'n gofyn yn arbennig i ti weithio trwy dy air di. A wneud i helpu dy eglwys di. A helpu dy bobl di. I hau yr had. Ni'n gweddio bydd yr efengil yn cael i wasgaru a'i lledaenu ym mhob man. Fel bod pobl yn cael clywed amdano ti. Ac arglwydd ni'n gweddio byddwn ni yn gweld pobl yn edifarhau ac yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn rhoi'r gorau i fyw mwyn nhw eu hunan ac yn hytrach yn byw clod i ti. Arglwydd, clyw ein gweddi. Tyrd yn agos ato ni nawr. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni eto
o'r llyfr yma. 388. Wrth gofio ei ryddfannau yn yr ardd, hynny yw dagre yr arglwydd Iesu Grist a'i chwys fel defnynnau o waed. Meddwl amdano fe yng ngardd Gethsemane cyn y groes, ac yna aredig ar gefn oedd mor hardd. So, cofio amdano fe'n cael ei chwipio a'i boenydio. Ac yna ar y groes ei daro a chleddyf ei dad, hynny yw'n cael ei gosbi am ein pechod ni. Ie, a'i arwain i galfar i fryn, a'i hoelio ar groesbren o'i fodd, bod wedi dewis gwneud hynny ein mwyn ni. Pa dafod all dewi am hyn? Pa galon mor galed na thodd? Nawn ni sefyll i ganu. Un tro. Once upon a time. Pan chi'n clywed y geiriau yna, maen nhw'n dal eich sylw chi yn syth fel arfer yn dyn nhw. Mae'r mwyafrif ohono ni wrth ein bodd gyda stori. A mae straeon ym mhobman nhw'n cwmpas ni. Maen nhw yn yr ffilmiau ni'n gwylio a'r llyfrau ni'n darllen. Maen nhw yn ein sgyrsiau ni gyda phobl o ddydd i ddydd. Ni'n caru storis fel pobl. Ewch chi unrhyw le yn y byd. Mae hwn yn un o'r pethau sy'n cysylltu ni wrth ein bodd gyda storis. Yn aml iawn ar ôl i fi bregethu, a ddim bob tro, ond dim os beth yw'r testyn, dim os pa mor mawreddog yw'r athrawiaethau ni wedi bod yn gweld yn y gair. Y peth mae pobl yn cofio neu nodi yw, ie, mae hwnna wedi digwydd i fi, neu, ie, oedd hwnna'n stori dda. Mae tua 90% o'r Beibl yn stori, hynny yw yn narratif. A hynny yn adlewyrchu'r ffaith fod y Beibl i gyd ac yn wir hanes y byd i gyd yn dweud stori fawr. Stori Duw yn creu ac yn caru ac yn achub trwy yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, dwi ddim yn syndod felly pan ni yn edrych ar fywyd Iesu ac yn edrych ar yr hyn oedd yn ei ddysgu, fod yna ran amlwg i darluniau, mae'n defnyddio rhyw illustrations, mae'n siarad mewn ffordd gyfeilgar, ond mae hefyd yn dweud straeon, a straeon o math arbennig, sef be ni'n galw yn ddamhegion, yn parables. Mae'n amlwg fod hyn yn rhan fawr o'i bregethu. Mae'n dweud yn adnod 33 o'r y bennod yma. Ar lawer o'r fath amhegion roedd ef yn llyfaru'r gair wrthynt, yn ôl fel gallant wrando, heb ddameg ni fyddai'n llyfaru dim wrthynt.
Ond o'r neilltu byddai'n egluro popeth i'w ddisgyblion ei hun. Felly yn y bennod yma, ni'n mynd i glywed sawl dameg. Ond bore yma, ni'n meddwl am falle'r un enwoca, neu yn sicr un o'r rhai enwoca, sef yr heiwr. Nawr cyn i ni fynd dameg ei hun, fi eisiau ni jyst feddwl chydig bach yn fwy am bwrpas y damhegion. Okay? Mae rhaid ni ddeall, cyn edrych ar y damhegion, mae rhaid ni ddeall beth yw pwrpas y damhegion. Achos nid just stories yw'r rhain. Ni'n gorfod deall hyn. Okay? Nid stories di-bwrpas mwyn diddanu neu difyru. Okay? Nid stori am flamingo a jaguar yn mynd ar wyliau Asia a derbyn alien neu beth bynnag oedd e. Oedd y stori'n neis iawn, diolch beds, ac ie, ddigon doniol, ond oedd beds ei hun yn cynabod, hynny yw, oedd dim pwynt i'r stori, oedd e? Na'r term sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn yw dameg. A be mae'r gair yna'n cyfleu yw fod yna ystyr, dwbl i'r stori yma. Stori sydd mewn ffordd fel rhyw fath o pos, rhyw fath o puzzle, rhyw fath o riddle. Mae'r damhegion yn straeon am bethau daearol, pethau'r byd yma, ond sydd yn dysgu gwers ysbrydol. Yn y damhegion, mae yna bob math o elfennau gwahanol, pob math o gymeriadau a digwyddiadau, ond mae'r damhegion yn cyfleu prif neges. A felly pan ni'n dod at y damhegion, be ni'n gweld yw mae'r damhegion yn gwneud 3 pheth. Gyntaf i gyd, mae dameg yn darlunio. Okay? Mae'n darlunio. Mae dameg yn stori, a be mae straeon yn gwneud yw dod â rhywbeth yn fyw. Nag yfe? Maen nhw'n gafel yn eich dychymyg. Maen nhw'n helpu chi i gofio. Mae stori neu dameg fan hyn yn dod â rhyw ddyfnder. Mae'n gwneud y peth yn bersonol rhywsut. A felly, ni'n gweld Iesu, yn hytrach na dweud wrth y dorf, reit, fi'n mynd i ddysgu chi bore yma am rhagluniaeth, neu sofraniaeth, neu chyfiawnder a rhyw geiriau mawr fel yna. Na, mae Iesu'n dweud, gwrandewch ar hyn, un tro roedd yna ffermwr, neu un tro roedd yna frenin. Un tro roedd yna wraig weddw. Un tro roedd yr hen a'r llall a phob math o bethau arall. Pethau sydd yn cydio arnoch chi. Pethau chi'n gallu pasio mlaen i eraill. Felly, yn y lle cyntaf mae dameg yn darlunio, ond ar yr un pryd mae dameg yn cuddio. Be fi'n golygu wrth hynny? Wel, os chi'n edrych yn adnod 1 ar 10, mae Iesu'n dweud hyn. I chwi, hynny yw i'r disgyblion oedd yno o'i gwmpas I chwi mae cyfrinach teyrnas Dduw wedi ei rhoi. Ond i'r rheini sydd oddi allan, mae popeth ar ddamhegion fel edrych ac edrych na welant, ac clywed a chlywed na ddeallant. Rhag iddynt droi nôl a derbyn maddeuant. Mae Iesu'n sôn fyna am gyfrinach. A be mae'n golygu yw hyn, mae yna rai pethau sydd yn ddirgelwch, sydd yn guddiedig. Pethau ni ddim yn gallu deall heblaw bod nhw'n cael ei datguddio I ni. A mewn un ystyr felly, dyma'r ail beth mae dameg yn gwneud, mae'n cuddio pethau. Hynny yw, mae'r gwirionedd yno, ond mae'n cuddio o dan y wyneb. Mae e fel trysor wedi ei gladdu mewn cae. Mae'r trysor yno, ond mwyn I chi ffindo fe, chi'n gorfod palu a mynd yn ddyfnach na'r wyneb fel petai.
Be mae Iesu'n dweud fan hyn yw, mae'r bobl yma, maen nhw'n dod at y fi, a mae rai ohonyn nhw'n barod yn cynllunio i fy lladd i, a felly fi'n dweud y pethau yma yn cyflwyno nhw ar ddameg, dameg sydd yn esbonio, ond os chi ddim yn ofalus, mae e hefyd yn gallu cuddio. Bydd y rai pobl yn gallu just mynd adre'r diwrnod yma'n gweud, nes i glywed stori dda heddi am ryw ffarmwr yn hau had a gwahanol planhigion a tyfu neu ddim tyfu yn yr cwbl. A felly mae hyn yn pwyntio ni at trydydd peth mae dameg yn gwneud, neu trydydd peth sydd fod i ddigwydd efo dameg, sef myfyrio. Myfyrio. Hynny yw, mae gan dameg potensial i ddarlunio. Os chi ddim yn ofalus, maen nhw'n cuddio, a felly'r unig ateb yw ein bod ni yn myfyrio. Hynny yw, yn cnoi cil, yn cymryd yn hamser, yn meddwl a meddwl a meddwl mwy. Na pa mae Iesu'n pwysleisio hynny yn dydy. Drychwch eto adnod 3, sut mae'n dechrau fan hyn. Gwrandewch! Gwrandewch! Ac yna, ar y diwedd, adnod 9, y sawl sydd â chlystiau ganddo i wrando, gwrandawed. Os chi ddim yn ofalus, meddai Iesu, mae'r pethau yma'n mynd i fynd mewn trwy un clust a mas trwy'r llall, a dyn nhw ddim yn mynd i wneud gwahaniaeth i chi o gwbl. A mewn ffordd, mae'r dameg ni'n edrych arno heno yn cyfleu'r un syniad yn dydy. Hynny yw, mae pob dameg mae Iesu'n dweud chydig bach fel hedyn sydd yn cael ei hau. A mae yna fywyd yn yr hedyn, di cuddio yn yr hedyn yna, ond os chi ddim yn ofalus, bydd dim byd yn digwydd. Mwyn i'r hedyn ddwy'n ffrwyth, mae angen yr amodau cywir. Wel, trowch gyda fi te, nawn ni edrych ar y dameg ei hun. Dameg yr heiwr, dameg cyfarwydd. Fel fi'n gweud, falle un o'r rhai mwyaf enwog am ddau reswm. Mae Iesu yn esbonio'r dameg i ni yn gyflawn, a mae hynny'n help yn dydy. Ond hefyd, yn adnod 13, mae Iesu'n awgrymu mai dyma falle yr un mwyaf syml ohonyn nhw gyd. Mae'n dweud adnod 13, onid ydych yn deall y ddameg hon? Sut yn deir ydych mynd i ddeall yr holl ddamhegion? Hynny, os chi ddim yn gallu deall hwn, os chi ddim yn barod i roi unrhyw amser i feddwl a deall hwn, wel, chi'n mynd i stryglo gyda'r pethau eraill fi'n dweud. Felly, beth yw'r ddameg yma? Y peth cyntaf fi eisiau tynnu'n sylw ni ato, mwyn deall y ddameg, yw potensial yr had. Okay? Potensial yr had. Ni'n clywed yn adnod 3, gwrandewch. Aeth heiwr allan i hau. Beth yw'r had? Wel, mae Iesu'n esbonio i ni nes ymlaen. Yr had yw gair Duw. Yr had yma sydd yn cael ei wasgaru yw yr efengil, yn cael ei daflu allan. A felly yn y lle cyntaf, yr heiwr fan hyn yw Iesu, yn dyfe, achos ar y foment yna, beth oedd e'n gwneud? Mae'n hau had, mae'n dysgu y dorf sydd ar lan y môr. Ond wrth gwrs, gallwn ni hefyd dweud, mae'r heiwr yw y pregethwr, neu unrhyw un sydd yn rhannu geiriau Duw yn ffyddlon. A chi'n gallu dychmygu yn chi felly yr heiwr yma. Falle bod chi erioed wedi gweld hyn, ond ni'n gallu dychmygu heiwr, mae gyda'i fag yn llawn had, a mae'n cymryd llon llaw ac yn ei daflu. Ac yna mae'n cymryd llon llaw arall a mae'n taflu hwnnw. A mae'n cymryd llon llaw arall a mae'n taflu hwnnw. Mae'r had yn cael ei wasgaru yn eang. A mae'r darlun yna yn un pwerus na gywe. Be mae'n cyfleu? Mae'n cyfleu sawl peth o falle, ond fi'n credu yn ei hanfod be mae'n cyfleu yw potensial. Potensial.
Hynny, meddyliwch am hedyn bach. Be sy'n wir am hedyn? Wel, ddigon bach, ddigon dinod, digon plaen mewn lot o ffyrdd, yn dydy? Mae rhywbeth syml iawn am hedyn. Ond mae'r potensial yn enfawr. Mae'r hedyn bach yna yn gallu tyfu planhigyn mawr. Mae'r hedyn bach yna yn gallu dwyn llawer o ffrwyth. Os yw'r amodau yn gywir, mae'r hedyn yna yn gallu egino a tyfu a thraws newid darn o dir. Mae'r un peth yn wir fan hyn am Caerdydd, yr Efengyl. Hynny, mae'r Efengyl yn syml. Really? Mae yna rhywbeth ddigon sylfaenol. Mae yna rhywbeth ddigon plaen am yr Efengyl. Ond mae'n gallu dod â bywyd tragwyddol. Un math o had sydd yn cael ei hau yn dyfa. A chymod be, un Efengyl sydd, un neges sydd dy fi bob wythnos jyst yn cael ei gyflwyno mewn ffordd ychydig yn wahanol neu ei gymhwyso mewn ffordd ychydig yn wahanol. Beth yw'r neges sydd ni? Beth yw'r gair sydd yn cael ei wasgaru? Wel, Crist ac yntau wedi ei groeshoelio. Crist, Duw y mab, wedi dod yn ddyn. Crist wedi byw bywyd perffaith yn ein lle ni. Crist sydd yn dangos i ni'r math o fywyd o'n i fod i fyw a'r math o fywyd ni wedi methu byw. Crist, yr un sy'n dangos y tad i ni. Crist yn mynd i'r groes ac yn diodde ac yn talu pris ein pechod ni. Crist yn cael ei gladdu ac yn atgyfodi ac yn anesgyn i'r nef mwyn rhoi bywyd tragwyddol i bob un sy'n credu ynddo fe. Hynny yw, na'r neges. Dy ddim yn rocket science, mae'n syml. A mewn un ystyr, fel fi'n gweud, mae'n neges ddigon plaen. Ond mae modd i'r neges yma rhoi bywyd i ni. Pan mae'r Beibl yn cael ei darllen, a pan mae'n cael ei esbonio'n gywir, beth sy'n digwydd fyna? Wel, mae'r had yn cael ei hau. Mae llais Crist yn cael ei glywed. Dyna pam mae modd i chi glywed rhan o'r Beibl chi wedi clywed dro ar ôl tro ar ôl tro. Mae'n siŵr bod ni gyd wedi clywed rhyw bregaeth ar ddameg yr rheiwr o'r blaen. Mae'r gair yn gallu dod a rhywsut mae'n ffres. Rhywsut mae'r hedyn na chi wedi derbyn o'r blaen yn gallu dwyn ffrwyth newydd yn eich bywyd chi. A mae hynny'n rhoi cysur mawr i'r pregethwr. Yng nghyfrifoldeb i, a mae yna gyfrifoldeb fi fod i drial yng ngorau wrth hau, a fi fod i drial meddwl am darluniau pethau i helpu, a fi fod i drial gwasgaru yn ffyddlon ac yn hael cymaint ag y gallai, ond mae yna gysur fyna, yr had sydd yn gwneud y gwaith trwy nerth Duw. A felly mae yna gyfrifoldeb mawr, nid jyst arno fi, ond arno chi. Y gynulleidfa, y rai sydd yn gwrandewch. Y sawl sydd â chlustia ganddo i wrando, gwrandawed. Chi'n gwrando bore yma? Nes i glywed stori, un tro, am weinidog ac ar ddiwedd yr oedfa, oedd e'n sefyll wrth y drws, a wrth adael, dyma rhywun yn dweud, well, thank you, but I didn't get anything out of that message this morning. A'r gweinidog yn dweud, what are you, deaf? Mae'r had yn cael ei hau, a mae'n y potensial yn yr had. Mae eisiau ni rando felly. Nawr pam te fod y matebion pobl mor wahanol? Wel, y cwestiwn nawr yw sut maen nhw'n derbyn yr had, a fan hyn ni'n dod i'r pwynt nesaf, sef problem y galon. Problem y galon. Chi'n cofio'r ddameg,
Mae'r had sy'n cael ei hau yn glanio ar wahanol mathau o dir. A mae hynny'n adlewyrchu'r ffordd oedd y pobl yn hau yn y cyfnod nhw jyst yn taflu allan yn ei wasgariau ac mae'n glanio mewn mannau gwahanol. Be sy'n cael ei gyfleu wrth gwrs yw fod y pobl sy'n derbyn y gair yn gwrando ar y neges yn gallu ymateb iddi mewn ffyrdd gwahanol. Mae'n calonau ni yn ymateb i air Duw mewn ffyrdd gwahanol. Mae Iesu'n sôn gyntaf yn dydi am dir y llwybr. Tir caled. Tir sydd wedi cael ei sathru arno a'i gywasgu. Mae'n compact. Tir lle mae'r had yn aros ar y wyneb. Dy ddim yn mynd i fewn i'r pridd yma o gwbl. A felly ymhen dim, mae'r adar yn dod, neu mae Iesu'n esbonio, mae Satan yn dod ac yn cipio'r gair i ffwrdd. Sut mae hynny'n edrych? Pa fath o berson sydd yn ei fan hyn? Wel, dyma rhywun sydd, maen nhw'n clywed y gair, maen nhw yno, ond yw'r efengil ddim yn cael unrhyw argraff arnyn nhw o gwbl. Falle bod nhw yna, ond dyn nhw ddim wir yn gwrando. Falle bod nhw yna, ond yn dawel fach, falle bod nhw efo'i ffôn nhw mas, yn checo Facebook, neu mae dyn nhw rhyw lyfr mas a maen nhw'n dwdlo. Neu yn dawel fach, chymod beth o'n i'n neud pan o'n i yn farddegau? Oedd yna rifer y mynau, fi wedi gweud o'n o blaen, rifer y mynau a'r tonau lan, ac o'n i'n neud rhyw fi'n rybys yn maths, ond o'n i'n neud rhyw puzzles bach efo rifer yna, jyst unrhyw beth i beidio gwrando. Dyma rhywun sydd, falle mae'r gair yn glanio yn ei meddwl nhw, ond dyn nhw ddim wir yn ystyried na, dwi'n ddim i fi. Neu mae yna rhyw syniad arall yn dod i fewn, maen nhw'n clywed rhywbeth, mae'r efengil i ti, mae angen i ti gredu, ond yna mae rhyw meddwl arall yn distracto nhw, beth sy'n gen ti fori, a beth sy'n dod lan yr wythnos yma. Neu yna mae yna rhyw feddwl arall, ti ddim yn credu hwnna wyt ti? Nonsens yw hwnna, rwtch yw hwnna. Mae hwnna i bobl eraill, dwi ddim i ti ddim angen hwnna. Maen nhw'n clywed yr efengil yma bod angen edifarhau a chredu, ond yna maen nhw'n meddwl yw hun, wel, os fi'n edifarhau, byddai gorfod stopo gwneud hyn a'r llall ag arall, fi ddim eisiau gwneud hwnna, fi eisiau byw mwyn fi fy hun. A felly, maen nhw'n eistedd trwy oedfa, maen nhw'n gadael ar y diwedd. Byddwch chi bron methu gweld bod yr had wedi bod na o gwbl. Yna mae Iesu'n sôn am math arall o berson yn dydi. Yr tir creigiog yma, tir yn llawn cerrig, tir lle does na ddim dyfnder o brydd. Mae'r person yma bach yn wahanol. Mae'r person yma fel petai nhw yn ymateb. Mae nhw'n dangos fwy o ddiddordeb. Mae hyd yn oed chydig o lawenydd yna. Mae hwnna'n swnio fel newyddion da. Beth? Fi'n gallu cael maddeuant pechodau? Gret. Beth? Fi'n gallu cael bywyd tragwyddol? Hyfryd. Beth? Fi'n gallu bod yn blentyn i Dduw? Gwych. Ond y gwir yw, does na ddim dyfnder, meddai Iesu. Does dim greiddiau. Emyr chwaraeon, maen nhw'n sôn weithiau am fair weather fans, yn dyn nhw, person sydd falle yn gwisgo'r kit i gyd, chymod, mae dyn nhw'r holl gear, ond pan mae deg anodd yn dod, dyn nhw ddim yn troi lan yn y gemau. A mae Iesu'n gweud, chi'n cael y math yno o berson fed. Maen nhw falle yn ymateb ac yn edrych fel bod nhw yn hoffi'r newyddion yma, ond wedyn pan mae adegau anodd yn dod. A mae adegau anodd yn dod i ni gyd. Maen nhw'n cefnu. Pan bod Duw yn caniatáu hynny ddigwydd, os o Duw wir yn caru fi, bydda hwn ddim yn digwydd i fi, a maen nhw'n troi cefn.
Neu pan mae erledigaeth yn dod, maen nhw'n falle mynd i'r ysgol neu'n mynd i'r gwaith a dweud, chi wedi clywed y neges yma? Mae Iesu Grist di marw mwyn achub ni. A wedyn mae pobl yn dechrau gwneud hwyl ar eu pen nhw a maen nhw'n dechrau tawelu. A dweud, na, sa'n credu hwnna chwaith. Na, rwt yw hwnna, na, chi'n iawn. Neu sy'n gweud maen nhw'n syrthio i ffwrdd. Dyn nhw ddim wedi greiddio yn y gwirionedd. Yna mae Iesu'n sôn am trydydd math o dir, yn dydy. Ac eto ar y trydydd tir, mae fel petai rhyw fath o ymateb, arwyddion posib o fywyd. Ond mae'r bywyd yma yn cael ei dagu allan gan y draen. Dwi ddim bod bywyd yn rhy galed i'r person yma. Os unrhyw beth, mae bywyd yn rhy dda, yn rhy gyfforddus. Beth yw'r draen yma? Wel, mae Iesu'n dweud yn dydy yr gofalon y byd hwn. Hedoliaeth golyd, chwantau am bopeth o'r fath. Maen nhw eisiau pethau'r byd. Maen nhw eisiau mwy a mwy o arian ac o eiddo ac maen nhw'n cymharu hunan gyda pobl eraill a maen nhw eisiau bod fel nhw neu fi eisiau mwy na phawb arall. Dyma rhywun a maen nhw'n cydnabod y gwirionedd ond lle mae eu trysor nhw? Falle bod nhw'n dechrau ymddiddori a dechrau dod i'r capel neu yn proffesu bod nhw yn Gristion ond yn ar a deg maen nhw'n blaenoriaethu pethau eraill. Mae amser nhw a'i ymdrechio nhw, a'i arian nhw i gyd yn mynd ar bethau y byd yma. Dwi ddim yn digwydd yn syth, sylwch. Na, dyw draen ddim yn tyfu dros nos, gweithio beth i fi'n hoffi meddwl weithiau, stad yn gardd ni. Dwi ddim. Mae'r chwen a'r draen, mae'n tyfu dawel fach, dydd ar ôl dydd. Os chi ddim yn watcho, mae'n cymryd drosodd. Gai ofyn i chi, os un o'r bobl yna'n swnio'n gyfarwydd. Fi'n siŵr bod nhw, ni gyd yn gallu meddwl am bobl eraill, ond nhw'n swnio'n gyfarwydd i chi. Ydy hwn yn disgrifio eich calon chi, a'ch profiad chi. Os mae hyn yn broblem. Falle bod chi wedi sylwi. Fe wedi galw'r pwynt yma problem y galon, nid problemau, nid problemau, problem. Achos yr un broblem sydd iddyn nhw gyd yn dyfe. Bod nhw'n edrych falle bach yn wahanol i'w gilydd, yr un broblem sydd yn y pen draw, sef bod yr had gair Duw ddim yn cyflawni beth mae fod i. Hynny yw, does na ddim ffrwyth. Does na ddim gwir bywyd. Yn sicr, does na ddim bywyd sydd yn para. A mae Iesu'n dweud yn dydy mewn man arall, wrth ei ffrwyth yr adnabyddwch hwy. Mae'n dweud, mae fy mhobl i yw rhai sydd yn dwyn ffrwyth a'r ffrwyth yna yn para. A felly, be mae'r bobl mae i gyd yn dangos? Y tir caled, y tir creigiog, y tir llawn draen. Be maen nhw'n dangos yw yn y pen draw, does dim bywyd yna. Peidiwch twyllo chi'n bore yma. Byddwch yn onest efo chi'n hun. Right? Ni'n gallu rhoi masg ymlaen, ni'n gallu ymddangos fel pob math o bethau i bobl eraill. Byddwch yn onest. Ydy un o'r bobl yma yn disgrifio chi. A bod hyn te ni'n dod at yr pwynt ola, prawf y Cristion. Beth felly yw'r prawf? Beth sy'n dangos yn glir fod rhywun yn Gristion, bod nhw yn perthyn i'r arglwydd Iesu Grist? Wel,
Wrth gwrs, yn gyntaf, y prawf yw sut maen nhw'n derbyn y gair. Ond mae hynny'n amlwg. Mae rhaid i Gristion clywed a deall a chredu'r gair. Ond mae yna fwy yn does. Mae yna fwy. Mae'n rhaid ei bod nhw'n dwyn ffrwyth. Adnod 20. Dyma rheini a dderbyniodd yr had ar dir da. Maent hwy yn clywed y gair ac yn ei groesawu ac yn dwyn ffrwyth. Hyd 10 ar 20 a hyd 30 a hyd ganwaith cymaint. Nawr beth yw'r ffrwyth yma te, sydd i fod i weld y mywyd y Cristion? Wel, yn amlwg, mae'n golygu bywyd sydd yn gogoneddu Duw. Bywyd sydd yn wahanol i'r byd yma. Bywyd diwiol. Hynny yw, meddyliwch nawr, dyw'r Cristion ddim wedi cael ei harwain gan Satan. Dyw'r Cristion ddim yn un sy'n troi'n chwerw oherwydd amgylchiadau caled bywyd. Dyw'r Cristion ddim yn un sydd yn cael ei lygadynu a'i dwyllo a'i ddenu gan bethau y byd. Na. Mae'r Cristion yn un sydd, mae bywyd nhw yn gyfan gwbl yn dod o Dduw. A mae gair Duw, unwaith ac o ddydd i ddydd yn trawsnewid i bywydau nhw. Mae'r Cristion yn un sydd yn dangos ffrwyth yr ysbryd. Chi'n cofio mae Paul yn Galatiaid pennod 5 yn restru. Beth yw'r pethau hynny oedd yn wir am Iesu a sydd nawr fod yn wir amdano ni? Beth yw'r pethau nawr oedd yn wir am Iesu, y dyn perffaith a sydd nawr yn tyfu fel ffrwyth y mywyd y Cristion? A mae'n restru nhw yn dydy cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgybledd. Hynny yw, dyna sydd i chi'n adnabod Cristion wrth ei ffrwyth nhw. Ydyn nhw'n byw fel hyn ac ydyn nhw'n cynyddu yn y pethau hyn. Ond mae yna rhywbeth arall hefyd yn does, achos dwi ddim jyst am y ffordd ni'n byw. Dwyn ffrwyth fan hyn hefyd yw gwneud disgyblion. Meddyliwch eto, dyma rhan o athrylydd y stori yma. Pan mae rhywbeth yn dwyn ffrwyth, pan mae yna hedyn wedi greiddio, mae'n tyfu a mae yna ffrwyth yn dod, beth sy'n wir am y ffrwyth yna? Mae'n llawn had, yn dydi? Mae'n llawn had. A be mae'r had yna fod i wneud? Mynd a cael ei blannu ac egino a tyfu a ffrwytho a be mae'r had yna wedyn fod i wneud ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae Iesu'n dweud hynny yn dydi amdano fe ei hun. Bod e fel hedyn, ac os yw'r hedyn yn aros ar ben, fel mae bydd ar ben ei hun, ond os yw e'n marw, bydd e'n dwy'n llawer o ffrwyth. Mae Iesu'n dweud i ni fod yr un peth, i ni fod i roi'n bywyd yn ei lawr dros yr arglwydd, i ni fod i aberthu ein bywydau, a rhan o hynny yw gwneud disgyblion i'r arglwydd Iesu Grist. Ac wrth gwrs, mae yna amrywiaeth yn mynd i fod fan hyn. Mae Iesu'n dweud hynny wrth ni yn dydy eto adnod 20. Maen nhw'n dwyn ffrwyth, mae rai hyd 10 ar 20, so 30. Mae rai hyd 30, 60, a mae rai hyd ganwaith cymaint. Hynny yw, mae yna peth peth had sy'n mynd i ddwyn lot o ffrwyth. Ond mae yna peth had sydd yn mynd i ddwyn mwy o ffrwyth y mywydau rai pobl. Mae yna rai Cristnogion a mae Duw yn ei defnyddio nhw mewn ffordd grymus. Mae yna rai Cristnogion llai felly.
Nawr, wrth gwrs, beth i ni'n dymuno, beth ni fod i geisio, yw i ddwy'n gymaint o ffrwyth yn ein bywyd ni ac i ni'n gallu trwy nerth Dduw. Ond y prawf yw bod na ffrwyth. Oes na ffrwyth yn eich bywyd chi? Ffrwyth ysbrydol, ffrwyth sydd yn para. Gadewch i ni weddio y bore yma. Bydd Duw yn gyntaf i gyd yn rhoi calonau i ni sydd yn barod i dderbyn. Gweddio bydd Duw yn helpu ni i glywed y gair a'i groesawu e. Gadewch i ni weddio hefyd, bydd e'n helpu ni i ddangos ffrwyth. A bydd e'n defnyddio ni mwyn rannu'r rhad gyda'r eraill. Mwyn ei enw e. Amen. Yn ni weddio. Dad, diolch i ti am y gair. Ni'n gofyn unwaith eto bydd yr hyn ni wedi glywed nawr yn ffeindio lle yn ein calon ni. Arglwydd, ni'n gweithio dros bob un yma'r bore yma bydd yn calon ni ddim yn galed yn derbyn di. Ni'n gweithio, neu di helpu ni i reiddio yn o ti. Ni'n gofyn neu di'n gwarchod ni rhag yr draen ac pethau'r byd yma. Dad, ni'n gofyn byddwn ni'n dwy'n llawer o ffrwyth a'r cobl gogoniant i'th enw di. Amen. Amen. Canwn ni. Emyr 354. Wele yr athro mawr yn dysgu, dyfnion bethau Duw. Dwyfol gariad yn llefaru, benaid, clyw. Arglwydd boed eith eiriau groeso yn fy nghalon ni. Crea hiraeth mwy am rando arna ti. Dy roi ni ras i orffwys ar dy nerth a thawn. Tyfu yn dawel yn dy eglwys. Ffrwytho yn llawn. Nawn ni sefyll i ganu. Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.